Akesban Imphal Wahengbam Washington na pau pajari ahanbada maruiba pau Security Force na Tengnopal amasung Imphal West Jilla dagi khusukhulai ke aphagatle aina thingkhrabal holup singi mioi taruk su phare Pradhan Mantri na hairi lairaba amadi tuhat piraba singbo awangba thakta pukat pa haibasi sarkar gi mapung oiba thausilni amasung Lisingani kuntaruki Tamil Nadu Bidhan Sabha Mikhalda BJP na AIADMK ga punna chatminargani haina lauthokre Security Force na Tengnopal amasung Imphal West Jilla da thi humbagi thabak chathabada khusukhulai ke aphagatle Police ki pauna hai Tengnopal Jilla gi Yangopopi manaktagi Insas magazine ani AK magazine ama 5.56 mm Insas ke kapayariba nongmai maru nifu 7.62 mm AK gi maru kuntra Lethot round taruk electric detonator ahum yauna tongan bapolam sing fagat ki Imphal West Jilla gi Phayeng Sabal Laikai da thi humbagi thabak chathabada Security Force na military belt military bag hand glove walkie-talkie set sleeping bag combat jacket amasung t-shirt yauna tongan bapolam sing chu fagat ki Imphal West Jilla gi haibong loktagi magazine yauba carbine ama magazine yauba .303 rifle ama ICE hand grenade taranipal para bomb ama fagat pangam ki Amarom the Security Force na aina thingkrabal holup singi mioi taruk fagale hairi madugi manungda KCP PWG gi mioi ani KYKL Sorepagi ama KYKL ama KCP Noyon gi ama amasung Prepark Pro gi mioi ama yauri Security Force na Kangpokpi Jilla gi Singda Kuki Village dagi mioi amasu fare mioi asi National Highway 2 gi IT Rota truck amagi driver dagi namduna sel launa bahotnaram-bagi phawani hairi Manipur gi DGP Rajiv Singhana Thoubal District Police Headquarter da satuna Jilla adugi santi raksha gi matangda mifam pangthoktuna khanakre mifam aduda mahakna police personnel singda DG commendation dicks amasung certificate singchu yanthokki Ain gi wang made chathaba aranba thabak thoram sing khangdoktuna matik chaba thabak lokhatnabagi matangda Sandel District Police na Jilla adugi SP gi office tangarang mifamama pangthoktuna khanakre Manipur gi Industry Association singi oiba mifam amasung workshop ama ngarang Imphal gi Lamphel pataleba Trade Commerce amasung Industry gi Directorate pangthokre Textile Commerce amasung Industries ke Additional Secretary Sri Anurag Vajpayee na Sabapati oiduna pangthokkiba mifam aduda Manipurda udyog ki lamda mayok nariba samasya sing kokhannabagi matangda khanaki pawgi marak thatna atenba break ama Haima kadaidanu chatoisibo Nachasingi aparai di lobiruge aparai de haisibu kai haino Automated Permanent Academic Account Registry mahiroi khudingi leigadaba digit 93 gi identity card amaneba aidi angang amana ne pre primary hek tambadagi lairik tamba loiba phawda chatnagadaba number ama mama mapa singna henna khangjingadabadi aparai di si exam thabada aduga makhal makha competitive exam sing thabada su soidana changadabani sini aduga masa gi mark sheet certificate pumbane aparai di gi matengna sarkar gi digi locker da su phangani aparai di kamai phangduiba haigi se muna taw ko angang gi mama mapa natraga legal guardian singna angang adugi Aadhaar mama mapa gi ID dai phone number ma puraga school da chalaga ne form ma da sign tawraga loire aduna loirabro akupa marul gi damak apar gi website apar.education.gov.in da yengaga yare ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯔ ꯑꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯖꯔꯤꯕ ꯁꯃꯒ꯭ꯔꯍ ꯁꯤꯛꯁꯥ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯤꯡ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi lairaba amasung tuhatpiraba miyoisingi yaifanaba honaba sabka sat sabka bikas haiba mantra amasung yaifanaba thabak paikatpagi thawongsingna sarkar asigi maruoiba thausil oiri Madhya Pradesh ki Ashok Nagar da leiba Sri Anandapur Dham dangarang bhakta singda wangang bada Sri Modi na hai Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana Ayushman Yojana Pradhan Mantri Awas Yojana amasung Jal Jeevan Mission singba tongan ba thaurang sing
ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯠꯊꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ आज हर जरूरतमंद प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के कारण खाने की चिंता से मुक्त है। आज हर गरीब और बुजुर्ग आयुष्मान योजना के कारण इलाज की चिंता से मुक्त है। आज हर गरीब पीएम आवास योजना के कारण अपने पक्के घर की चिंता से मुक्त हो रहा है। गरीब और वंचित के उत्थान का संकल्प, सबका साथ सबका विकास का मंत्र, सेवा की ये भावना आज ये सरकार की नीति भी है और निष्ठा भी है। बीजेपी की मकोक थुंगबा लुचिंगबा अमसुंग केंद्र की गृह मंत्री अमित शाह ने हाइरी लिसिंग अनि कुंतरुक्ता पांगथोकदोरिबा तमिलनाडु विधानसभा मिखलदा बीजेपी ना AIADMK गा चुंगसिनदुना चटमिनगनी चेन्नई दिंगरंग पौमिसिंग वांगांगबदा श्री शाह ने हाई नरेंद्र मोदी सरकार ना तमिल नहासिंबु UPSC की परीक्षा दा तमिल लोंद परीक्षा थाबा याहल्ले महागना DMK सरकार बु तमिल लोंद महैरोई सिंबु मेडिसिन अमदी इंजीनियरिंग तंबा याहंदबगी दमक मराल सीखी DMK अमसुंग कांग्रेस पार्टी सिंगना मियामदा तंगाई फदब पोलम सिंग फंगनबगी महुता मखोई मखोई मसागी ओइबा एजेंडा सिंगदा हेन मियेंग चंगी हाइनसु महागना समालोचना तौखी मरगसिदा AIADMK ना NDA दा यावनबा वारेप लौरकपदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना नुंगाइबा फोंदोखरे सोशल मीडिया दा थागतपा वारोलदा श्री मोदी ना हाई NDA गी अतै मपांग सिंगा लोइनना तमिलनाडु बु चाखतपगी खोंजेल हेन यांगसिल हनबगा लोइनना मियामगी सेवा हेन निंखिना तौबा ngamhalagani ngasi phongba pause singi maroiba pausingi dama khawjik Okram Umadini leire Umadini Thagachari Washington Demographic honglak-tuna yalhong-misingda singnari haina Indigenous Peoples Forum Manipurna New Delhi da phongdokhiba wafamna Sanga Express ki edition animak poknafam People's Chronicle Morning Bell sanalaiba ki ahanba headline oiri Railway project ki matangda MP Sana Zawbana pukhatkhiba wafam gi paukhum pirakre Imphal Jiribam Railway lambi sembagi thabak athubada loishingani haina Minister of State Rabnit Singh na phongdokhiba wafamna sanalaiba ki anishuba headline tauri Maharashtra Nursing Laikhidabagi Chama Humputara Manga Suba Kumon Thauram Pangthokre Haina Manipur Melgi Ahan headline Tauri Pau Asi Langthabalgi Konung Semgatnaba Ayaba Leire Haina Art and Culture gi Commissioner M Joyna Phongdokhiba Wafamga Loinana Poknafamgi Ahan Balamai da Sufongli Waqf Amendment Act lising ani kunmanga gi mayokta khongjang sangsin ba leptri Waqf Amendment Act handoktragadi ithanta sizabagi khongjang phawba changsilakpa yai haina Mitai Pangal Council gi President Haji Arafat na phongdokhiba wafamna Ichel Express ki anishuba headline tauri NPP na Waqf Amendment Act lising ani kunmanga reject tawi haina party asigi state president Y Joy Kumar na phongdokhiba wafam paw asigi saruk ama oina box item da phongli Minister of State for Defense Sanjay Sethna Kamjongda Naga amasung Kuki CSO singa unaduna wari sanakre haiba pauna Imphal Free Press ki anishuba headline tauri Security Force na search operation da khuchu kulai kaya phagat khibagi paute asigi ahanba lamai da phongli Military junta gi court na Myanmar da lan hori ba taruk sibagi chairak pi khre haiba paw amana naharol gi thaudang gi ahan melamai da phongli huyan lan paw da free movement gurung chatpadagi gari su longle kangpok pi lan thokna ba alu bora marak da tonglakhiba mioi truck long bada sokle haina anishuba headline tauri none da single use plastic season na ba thingna ba workshop pangthokibagi paw morning bell gi ahan melamai da phongli lambi gi khudong thiba amada kuki jo kanglup na soklaba mitai ama kan khre haiba paw na gan fuel gi maru oiba paw oiri Tamenglong Times da Konsaram Village Authority na April 13 da Jelangrong Tribe singa mipam ama pangthoktuna kuki singna makhoi gi khulda chathari ba thabaki mayokta lokhatkadaba khongthang sing khananaba phongdokre haina maru oiba paw oina phongli Naga People's Organization gi hanagi President Patrick Aliu Pau Laikhidre NPO na nungaitaba phongdorakli haina Hills Hornbill Express ta maru oiba paw oina phongli Washington Thagachari Umadini Aroibeda Maroiba Pau Amukhana Security Force and Techno Palamasung Imphal West Zilla Degi Kutsukulai Kea Pagale Aina Tinkrabal Hulup Singimio Tarukshu Fare Pradhan Mantri na Hairi Laira Bamasung Tuhat Piraba Simbo Awang Batakta Pukat Pahibashi Sarkar Gimapung Betokshilni Amasung Lisingani Kuntaruki Tamil Nadu Vidansava Mikalda BJP na AIADMK ga Punnasat Minaragani Haina Lautokre Paulo Jere